Oke guys, sedang ngapain guys? Nih baikin mesin cuci nih. Rusak ininya, nggak mau mutar. Nih masih dirakit. Kira-kira apanya itu yang rusak? Ini dinamonya rusak. Ini udah dibaikin aja, dinamonya dibongkar. Oke lah. Udah. Udah. Coba tes vakum. Pelan aja ya. Pelan. Iya dah. Nah ini mantap. Coba tengok. Baru maknyos. Dah. Sepertinya sudah hidup guys. Udah mantap ini. Udah matiin, pasang dah. Dah pasang. Hidup dulu. Hidup itu. Masa hidup ini? Itu putarnya dulu dan Oh iya hidup, nah mantap dah. mantap deh. Oke guys, sambil nunggu lanjut perbaikan, ini kopi sudah datang, jadi kita ngopi dulu. Dan teman saya pun lagi bingung ini, bingung ngisi paket data cuma belum masuk dia. Gimana Pak? Apa kendala sampean? Ya. Saya juga lagi bingung mau ngomong apa. Ini juga belum masuk. Nggak bisa komentar. Iya, Padahal saya mau ngupload ini, nggak bisa ngupload. Pulsanya belum masuk, iya, udah malam, mau beli lagi udah tutup semua tokonya. iya. Sabar aja lah. Ya sabar lah. Jadi nunggu pulsa masuk pun Ya. nggak masalah. Iya. Bisa aja nanti diupload lain kali. Paling besok ngupload kayaknya. Iya. Iya. Ini HP-nya yang buat ngupload. Saya pengen jadi YouTuber. Iya. Saya pengen jadi YouTuber. Sama kalau gitu aku juga iya pengen. Makanya ini berjuang keras nih. Iya. Sama kalau gitu. Sepertinya tukang servis sudah datang lagi nih. Udah dipasang lagi ininya. Sepertinya orangnya nggak kelihatan guys, karena orangnya di depan guys. Ini Pak, kita lembur ini Pak. Lembur malam Pak ya. Lembur malam ini, orangnya ribut terus. Iya. Udah cepet selesai, tapi udah selesai semua ini, tinggal baut-baut. Iya, sabar aja, nanti jadi aja Pak. Sepertinya asapnya di mana-mana. Di kopi ada asapnya. Oke guys, sambil kita lihat perbaikan mesin cuci, sekalian mau promosi juga saya guys. Jangan lupa mampir ke channel saya, Eka Kurniawan, dan saksikan terus video-video yang berikutnya, karena video kita pun lagi kita buat terus ini. Jangan lupa juga subscribe dan like and comment, karena subscribe itu gratis, nggak bayar.
Gratis tis. Coba masukin. Hah? Masukin. Baut dulu ah. Udah, Semua bang belum beli baut ini. ini belum. Enggak apa-apa. Masukin apanya? Ini sebelum. Yang muter Oh. ini aja. Oh jangan pegang ya. Enggak. Udah koin. Oh, mati. Coba putar ke tangan. Yang Kenceng ya? Kenceng banget. Kenapa ini? Masuk belum? Hah? Masuk belum? Perlu, Pak. Ini kayaknya perlu bantuan. ya. Kita bantu. Oke. Datang lagi. Yang rusak. Ternyata ini kencang, jadi nggak bisa putar ya. Iya. Ini masalahnya. Coba putar, Pak, atasnya, Pak. Putar dulu. Oh, miring. Oh, kenapa bautnya nggak dibuka dulu? Bautnya beliau lupa buka, jadi nggak mau masuk deh itunya. Oke. Harusnya ini dibuka dulu ya. Oh gitu Pak ya. Caranya seperti ini. Kalau Oke. mau masukin ini, harus buka dulu bautnya. Iya Pak. Ini sampai habis ini. Iya. Keluar. Kita jangan tekan dulu. Ini untuk buka dulu bautnya. Udah masuk ya. Nah ini dibuka. Ini udah lepas. Nah, kita lihat lubangnya. Ya, dorong papung. Nah, terus. Putar dulu. Putar kiri. Terus putar. Putar. Up, dah. Dorong ke bawah. Pull. Dah. Udah lepas. Udah lepas. Nah, ini baru mantap, guys. Caranya seperti ini ya. Nih. Kita coba lihat Nih, guys. nih. Oh. Waduh. Sepertinya Ini. kesenggol guys. Nih. Iya. Ini harus pas nih lubang nih Oke guys. sama sana. Iya. Baru baut kita masukin baut sini. Oke. Nah. Maksudnya ini biar pas apa? Ini biar mutar pakai tangan satu gini muter. Nah. Iya. Nah. Oke. Kalau tadi kan keras. Iya. Seperti itu. Ya. Masuk nggak enak ya? Baru kencangin. Iya. Apa aja kalau nggak masuk nggak enak makan aja. Iya, Makan sama. nasi kalau nggak masuk nggak kenyang. Nggak kenyang. Betul itu. Iya. Seperti itu. Oh iya, mampir ke channel saya. Kayat spasi Kayat ya. Oke. Masih. Saya mampir nanti. Ya. Kapan saja. Ya. Di mana saja. Sekarang kita tes. Pasti mutar. Oke. Sekarang akan kita pengetesan guys. Terus Ya sepertinya udah dicolok. ini jalan, guys. Coba lihat, guys. Oh iya. Ini sepertinya jalan ini. Mantap ini. Mantap kan? Iya. Ah ya, posisinya mutar sudah. Suaranya pun mendengung-dengung udah bagus. Mantap. Ya. Sekarang kita lihat coba hasil di dalamnya Boleh. Ini, seperti apa. ini guys. Kita buka, kita Iya. tampak sini. Oh ya, sepertinya mutar nih, sudah. Nih, benar. Nah, Ya, mantap sudah. mantap, guys. Ya. Seperti itu. Tapi biar saya sering lihat, tapi saya tetap nggak paham. Ini udah mantap. Sip sudah. Jadi tinggal dirapi-rapikan kabelnya, Oke. selesai. Oke. Jadi cukup sekian aja ya. Ya, cukup sekian aja. Iya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe dan like and comment karena subscribe itu gratis. Saya juga pengen eksis juga, pengen nampang juga supaya kelihatan yang punya channel. Halo guys. Saya pengen nampang juga guys di channel saya. Jarang saya tampil. Jadi sekarang tampil juga. Jangan lupa subscribe dan like and comment karena subscribe itu gratis guys. Udah itu aja mungkin. Terima kasih, cukup sekian dan saksikan terus channel saya.